Arguidu DS ameasadu hetan pena prizaun tinan 3 to'o tinan 8, tanba alegadamente uza maneira bosok hodi subar lezada Carla Faria Alves nia karreta. Tribunál Primeira Instánsia Dili, kuarta ne'e, halo julgamentu ba kazu abuzu konfiansa agravadu no burla agravadu ne'ebé komete husi arguidu DS hasoru lezada Carla Pinos Lai Faria Alves iha tinan 2021. Liuhusi alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika prizaun efetivu tinan 3 to'o tinan 8 ba arguidu DS, tanba iha loron 18 fulan Outubru tinan 2021, arguidu selebra tiha kontratu ho lezada nia sobriñu hodi aluga karreta ho durasaun loron 31 ho montante osan kada loron ida dolar 100. Maibé arguidu la halo tuir kontratu ne'e, no ikus mai pinortan lezada nia karreta ba ema seluk, nune'e fó prejuízu ba lezada Carla Faria Alves ho osan valór 4.700. Iha sala julgamentu, arguidu rekoñese nia sala ne'e. Arguidu hateten nia entrega ona karreta no mós devolve ona osan 4.100 ba lezada, no 600 mak nia seidauk devolve. Iha prosesu ne'e lezada la partisipa tanba hala'o hela tratamentu iha Hospital Nasionál, nune'e tribunál deside kontaktu kedas lezada no konfirma katak arguidu devolve ona osan dolar 4.100, no daudaun ne'e hela dolar 600. Hafoin rona tiha parte hotu, tribunál marka fali ba loron 27 fulan Novembru hodi rona desizaun ikus. Jacinto Fuca, Santina de Jesus, GMN.